ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Бисмиллагь. Ассалату вассаламу аля расулиллагь ва баъд. Бу экинчи дарс фикъгь. Намазны заманларын гечебиз бу дарс, иншаллагь. Намазны вакътилери. Биз башындан тутуп токъташдырма герекбиз юрекде. Башындан тутуп. Бу фикъгь деген зат, ибадат деген зат. Бу пайхаммарны сёзю яда Аллагьу Тааланы сёзю бармыса, Аллагьу Тааланы сёзю бармыса, одур ибадат. Яда асгьаблар бары да бирче бир этген иш бармыса, одур ибадат. Ва биз оьзюбюзню юрегибизде болма герек къаст шо сёз тутмагъа гьар заманда. Башгъа тюгюл, къайсы мазгьаб болса да, имам Малик мазгьабы, имам Шафиини мазгьабы, къайсы шоланы пайхаммарны сёзюне ювукъмуса, шону тутма герекбиз. Шо дёрт де имамны гьарисини айтгъан сёзю бар. Къайсы мени сёзюм пайхаммарны гьадисине яда Къуран аятгъа къаршы гелемсе, шо сёзню къоюгъуз деген. Гьарисини шоланы сёзю бар. Имам Шафии рагьимагьуллагь, ону сёзю бар. Къайсы гьадис достоверныймса, къайсы гьадис токъташгъанмса, шо мени мазгьабым дей. Ону учун сен айтамсан, мен Шафиини мазгьабыман деп, сен къайсы гьадис достоверныймса, шо мазгьаб сени мазгьабынг. Сен шону тутма герексен, сен Шафиини мазгьабын тутаман деп айтамсан. Тюш намаз. Биринчи геле тюш намаз. Неге геле биринчи тюш намаз? Ким биле? На. Биринчи этилген намаз, пайхаммар борч этген намазланы биринчи этгени къайсы намаз? Тюш намаз. Ону вакътиси къачан башлана? Ону вакътиси башлана гюн гётерилип, инг де оьрдеги вакътисине, сонг тайып башлагъанда. Мисал учун, гьа шу стаканны, дюр чю, гюнню тюбюне къойса, эртеден тюш болгъанча гюнелткиси узундан къысгъа болуп башлай, дюр чю. Сонг бир моментде, бир вакътиде чинк де къысгъа заманы бар шу гюнелткини. Бола чы чинк де къысгъа заманы. Сонг дагъы къысгъа болмай о. Сонг янгыдан созулуп башлай, дюр чю, гюнелткиси. Шо созулуп башлагъанда, шо заманда башлана къачан? Тюш намазны вакътиси. Ахырынчы вакътиси къачан? إذا صار ظل كل شيء مثله. Ахырынчы, ону битеген вакътиси, шону гюнелткиси, мисал, шу стаканны гюнелткиси оьзю чакъы болгъанда, дагъы да бу расстояниягъа, бу узунлукъгъа къошасан затны, бу узун болуп башлады чы. Гюнелткиси тюшден сонг, тюш намаз, тюш вакътиде узун болуп башлады чы. О, шо гесекни къошасан. Сонг дагъы шуну бийиклигинче, шону да къошасан. Шонда ерли гелгенде, шо заманда бите тюш намазны вакътиси. Англашылдымы? Англадыгъызмы? Ярай. Сонг дагъы да яхшы. Башгъа масъала. Сюннет болуп токътай бек исси заманда, яллав заманда, язда тюш намазны бираз артгъа тебермеге. То есть, шо вакътиси башлана чы шону. Башланагъандокъ этмей, бек иссимсе, яллавмуса, чыдап болмайгъан кюй бола чы, яллав. Шо заманда сюннет дей, бираз геч вакътисине чыгъармагъа. Заманын чыгъармай, тек шо геч вакътиси, экинни намазгъа ювукъгъа табакъ. Шо замангъа теберип, бираз гюнню яллав осал болгъанда, шо заманда къылмагъа сюннет болуп токътай дей. Тек гьар намазны да, гьар намазны оьзюню башлагъан вакътисинде этме яхшы дей. Башланагъан вакътисинде этме яхшы, тек шу тюш намаз, не десе, шу иссимсе, яллавмуса, бираз гечикдиртип къылса яхшыдыр дей. Неге? Ибну Масъуд гелтирген, радияллагьу ангьу, гелтирген гьадисде, о сорагъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къайсы амаллар инг де Аллагь сюеген? Сонг Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «الصلاة على وقتها», – деген. Намаз оьзюню заманына къылынгъан. О Аллагь субгьанагьу ва таала инг де сюеген амаллар. Сонг бу айтдыкъ, бек яллав заманда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة». Бек яллав болгъанда, дей, тюш намазны вакътиси гелдир чю. Бек яллав, исси къырда. Не этигиз, дей? «أبردوا», дей. Сиз сувутугъуз ону, дей. Нечик сувута? Шо заман вакътисин гетме къоюп бираз. Яллав тайгъанда, шо заманда къылыгъыз шо тюш намазны, дей. «فإن شدة الحر من فيح جهنم», дей. Гертиден де, дей, шо яллав, дей, тюш вакъти яллав жагьаннемни тынышы, дей. Жагьаннемден гелеген тыныш, дей о. Бираз сувутуп къылыгъыз деген. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яхшы, бу тюш намаз. Англашылдымы баригизге тюш намазны вакътиси? Яхшы, экинни намаз къачан башлана? Экинни намаз башлана, шо тюш намазны вакътиси бите чи, гюнелтгиси чагъы, бу оьзюню бийиклиги чагъы, гюнелтгиси болду о затны, дюр чю. Дагъы да къошасан огъар о тюш намаз башланагъан вакътисине гесек гюнелтгини де къошасан. Шонча болгъанда, оьзю чагъы, шондан тутуп башлана экинни намазны вакътиси. Бу зат бийиги чагъы гюнелтги, дагъы да о гесекде. Сонг шондан тутуп башлана экинни намазны вакътиси. Къачан бите? Ону бите деп айтагъан вакътиси уьч тюрлю сёз айтгъан. Айтма сюемен, эки-уьч тюрлю гьадислер гелген. Оланы бириси Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деген: «من أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر». Ким, дей, ким, дей, шо гюн батып башлагъанча, дюр чю, гюн батарда, гюн батып башлагъанча бир ракаат сама къылса, дей, экинни намазны бир ракааты сама къылса, дей, шо заманына къылгъан бола, дей, шону. То есть гечикдирмей къылгъангъа гьисаплана, дей. Шо бир ракаатны сама къылса, шо гюн батып башлагъанча, гюн батарда. Шо заман, ахырынчы заманы. Дагъы уже шондан геч, уже бир ракаатны да успевать этмей буса къылмагъа. Уже къылып башлады, дюр чю. Бир ракаат битмей, уже гюн тюшдю. Гечикди экинни намазны къылмагъа. Къылып, токътамай къылсын, тек заманы гечикдирген уже инсан. Англашылдымы? Къарала, не себеп саялы гечикдирген? Аллагьу аълам. Къарала муну. О, этежекбиз сонг, гечежекбиз дагъы. Имам Навави, рагьимагьуллагьу таала, айтгъан, имам Шафиини алимлеринден табакъ сёз гелтирип: «أما وقت الفضيلة فأول وقتها». Экинни намазны инг де яхшы заманы къайсыдыр? Шо вакътиси башлангъанда. Айтдым чу, гюнетгиси, шо да бийиклиги чагъы гюнетгиси болгъанда, шо заманда, шо инг де яхшы заманы экинни намазны, заманына къылса, шо башлангъан вакътисине. «ووقت الاختيار يمتد إلى أن يصير ظل كل شيء مثليه. ووقت الجواز إلى الاصفرار، ووقت الجواز مع الكراهية حال الاصفرار إلى المغرب». Ону дёрт-беш тюрлю вакътиси бар, дей. Инг де яхшы вакътиси шо башлангъандокъ. Экинни намазны къылмагъа инг де сыйлы, инг де кёп зувабы болагъан вакътиси шо заманы башлангъандокъ. Сонг, дей, сонг ихтияры бар дагъы да ону, шо гюнетгиси эки къабат болгъанда узун. Гьар затны, шо гюнетгиси, гюн тюбюне затны гюнетгиси эки къабат узун болгъанча, шо заманны ичинде шону ихтияры бар, дей, къылмагъа. То есть, англадыгъыз чы? Инг де яхшысы башына. Тек дагъы да заманы бар, ону эки къабат болгъанча гюнетгиси къылмагъа ихтияры бар. Шо заманны ичинде. «ووقت الجواز مع الكراهة حال الاصفرار إلى الغروب». Сонг о эки къабат чакъы болду дюр чю гюнетгиси. Сонг о вакътиден гюн тюшгенче вакътиси бар чы. Шо вакътиден гюн тюшгенче, гюн батып башлагъанча вакътиси. Шо вакътиси, дей, шо заманда ярайды къылмагъа. Тек яхшы тюгюл, дей, уже о заманда. То есть, бираз алда къылма герек, о заманда макругь, дей. Тек айтагъаным, къылса яхшы, дей. Къылып къоймайса, геч деп къылмай къоймайса. Англашыла чы? Ярай, дей, о заманда къылмагъа, тек уже гечикдирип башлагъан адам. Шону англасын деп айта. Гечикдирип башлагъан, тек тез къылма герек. «ووقت العذر وهو وقت الظهر في حق من يجمع بين الظهر والعصر لسفر أو مطر», дей. Сонг, о оправданиясы бар, дей, о экинни намазны къылмагъа. О дагъы да вакътиси бар, оправдание бериле огъар. О вакътиде къылмагъа. Не вакътидир о? Тюш намазда, дей. Мисал учун, сапарда буса адам, экинни намаз заманы нете? Тюш намазгъа тартдырып къылып къоя, дюр чю. Яда янгур ява буса, мисал учун. О заманда ярата ёллар юрюмеге, межитге бармагъа бузукъ буса, тюш намаз булан бирче къошуп къылмагъа. ويكون العصر في هذه الأوقات الخمس أداء، فإن فاتت بغروب الشمس فهو القضاء, дей. Шо заманда, дей, шо айтылгъан, эсгерилген вакътилени ичинде къылса, дей, шо заманы къылгъан бола, дей. Шо вакътидан чыгъаргъан буса, уже гюн батып башлагъандан сонг къылса, бир ракаатын да уже успевать этмей буса, нете, о заманда уже тёлев намазгъа гьисаплана, дей. Англашылдымы? Гьа? Шо гюн батып башлагъанча къылса, шо заманы къылгъангъа гьисаплана, дей. Амма гюн батып башлагъан сонг, шо бир ракаатын да успевать этмейин уже къылмагъа. Бир ракаатын да къылып битгенче гюн батып башлады. Уже тёлев намазгъа гьисаплана. Англадынгмы? Шо айтагъаным, шо гюн батып башлагъанда бир ракаатын сама шо къылса, шо барын успевать этгендей гьисаплана. Англадыгъызмы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله». Ким экинни намазны къойса, дей, имам Бухари гелтирген бу гьадисни. Ким экинни намазны къойса, дей, этген амалы бары да хасар болажакъ, дей. Этген амалы хасардыр ону, дей. Ону учун сакъ болма герек. Яхшы, ахшам намаз къачан башлана? Ахшам намаз башлана шо гюн батып битгенден сонг, батып битди, гёрюнмей. Шондан тутуп башлана ахшам намаз къылагъан вакътиси башлана. Бите къачан? Шо къызгъылты гёрюне чи гюнбатарда, къызгъылты, шо къызгъылты тайгъанда, битгенде уже. Битгенде шо заманда ахшам намазны вакътиси битген бола. Англашылдымы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «وقت صلاة المغرب إذا غابت الشمس». Ахшам намазны вакътиси гюн батгъанда. «ما لم يغب الشفق». Шо гюн къызгъылты батгъан сонг, шо къызгъылты таймай туруп, шо ахшам намаз вакътиси къылма ярай, дей. Дагъы да гьадислер геле. Башгъа гьадислер де бар, билдиреген, шо ахшам намазны вакътиси гелгенокъ къылса яхшы деп. Башлангъандокъ, шо гюн батгъандокъ, созмай къылса яхшы. Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис гелген. Атия ибн Амир радияллагьу ангьу гьадис айтгъан Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «لا تزال أمتي بخير أو على الفطرة ما لم يؤخروا المغرب حتى تشتبك النجوم». Мени умметим, деген, хайырда болажакъ, деген. Мени умметим яхшылыкъда болажакъ, шо ахшам намазны заманы къыла экенче. Къылгъан сайын шолар ахшам намаз оьзюню заманына, шо заманда яхшылыкъда болажакъ, дей. Шо кёкдеги юлдузлар гёрюнгенче къылып битдирсе. Яхшы. Яссы намаз къачан башлана? Яссы намаз башлана шо къызгъылты тайгъанда, гюн батып къызгъылты тайгъанда, шо заманда башлана ахшам намазны вакътиси. Шо заманда башлана яссы намазны вакътиси. Ону битеген вакътиси, онда алимлени ихтилафы бар, хилафы бар, тюрлю-тюрлю сёзлер айтгъан, битеген къачан битеген. Шайх айта, барындан да тюзюне гьисаплана, шо яссы намазны вакътиси бите гечени ортасы булан, дей. Гечени ортасы гелгенде, шо заманда яссы намазны вакътиси бите деп. Неге тюгюл эсе Аллагь айтгъаны: «أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل». Сен намазны къылып башла, дей, гюн тюш вакъти, гюн эткиси созулуп башлай чы, о замандан тутуп, «إلى غسق الليل», дей. Гече орта болгъанча къыл, дей, намазынгны Аллагь субгьанагьу ва тагьала. Яхшы. Къачан сюннет о яссы намаз къылмагъа? Яхшы, о намаз, айтдыкъ чы, о заман узакъ чы, тюгюлмю? О замандан тутуп ахыр гече орта болгъанча о заман узакъ. Шайх оьзюню китабында айта: тек зувап, дей, о яссы намазны бираз теберип, гечени уьч бёлюп, биринчи бёлюгю бар чы, биринчи бёлюгюню ахырына ерли, уьч бёлюп, биринчи бёлюгюню ахырына, шо замангъа теберип къылса яхшы, дей. Жабир ибн Самра радияллагьу ангьу айта: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخر العشاء الآخرة». Пайхаммар, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яссы намазны теберип, бираз гечде къыла, дей. Тек адам, инсан, мисал учун, намаз къылма сюе буса, шуну сюннет этме сюе буса, тек жамаат межитде, мисал учун, жамаат эрте къыла ону. О адамгъа яхшы тюгюл, жамаатны да къоюп, къой, мен сюннет этемен, сюннет пайхаммар этген кюйде, зувап артыкъ болсун, жамаатны да къоюп, оьзю бираз геч янгыз къылмагъа яхшы тюгюл дей. Жамаат къыламса, эрте нетсин, жамаат булан къылсын шо намазын дей. Дагъы да башгъа масъала. Шо яссы намазны алдында ухлама яхшы тюгюл. Ва яссы намаздан сонг да нетме, хабарлама, дюнья ишлер юрютмеге яхшы тюгюл. Яссы намазны алдында ухлама яхшы тюгюл. Аби Барза Ал-Аслами, рагьимагьуллагьу таала, радияллагьу ангьу, айта: Пайхаммар дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, كان يستحب أن يؤخر العشاء التي يدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яссы намазны сюе эди геч къылмагъа бираз. Ону алдына да тек ухуну, ону алдына ухуну сюймей эди. Ушатмай эди ону алдына ухламакъны ва ондан сонг да нетме, хабар юрютмекни, хабарламакъны ондан сонг да. وأما إذا غلبته عيناه وهو في المسجد ينتظر الصلاة فليس من هذا الباب. Тек дей инсан, тек инсан межитде олтуруп тура. Дюр чю, ахшам намаздан сонг къалды межитде. Яссы намазгъа бираз заман бар. Гёзлери ухугъа барамса, намазгъа къарап, о шо ярамайгъан тайпагъа гирмей дей. Шолай уху межитде намазгъа къарап. Адам ухлап къалгъанмса, ухусу гелип, о шо ярамайгъан тайпагъа гирмей дей, о ярайгъан иш дей. Айша гелтирген, радияллагьу ангьа, гелтирген гьадисде айта: Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир гезик яссы намазны янгы теберди бираз гечге дей. Сонг Умар, радияллагьу ангьу, чакъырып айтды ону дей. Тиштайпалар да, яшлар да уже ухлай деп. Къарай-къарай намазны вакътисинде ухлап къалгъан дей. Ону затны гёрсете, ярайгъанны ухламагъа. Къачан ярай? Намазгъа къарап турамса адам межитде. Амма намаздан сонг хабар яда ухламай туруп бир ишлер юрютмек, о яхшы тюгюл дей, бир гьажат болса тюгюлсе. Гьажаты бармса, о заман не гьажатдыр о? Гьали билебиз. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан дей: «لا سمر بعد الصلاة». Яссы намаздан сонг не этигиз дей, ухламай турмагъыз дей, ятып ухлагъыз дей. «إلا لأحد رجلين، مصل أو مسافر». Экевден, эки тайпа инсандан къайры. Кимдир о? Сапаргъа чыгъагъан адам, ёлгъа чыгъагъан адам, огъар ярай ухламай къалма яссы намаздан сонг. Ва яссы намаздан сонг тагьажжуд намазлар къылагъан адам, шогъар да неме, ярай ухламай намазларын оьзюню къылмагъа. Дагъы да Умар, радияллагьу ангьу, гелтирген гьадисде айта: Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яссы намаздан сонг ухламай эди Абу Бакр булан бирче гече. Бусурманланы ишлерин юрюте эди. Мен дюрдюм олар булан бирче, дей, Умар айта. Значит, бусурманланы къайгъыларын кютемсе, пайда гелтиремсе бусурманлагъа, ишлер бармса, этме герек ишлер бармса, о заманда да нете, адам ухламай шо ишлерин этсе, зувап болажакъ. Я, айтма сюеген, динге пайдагъа юрюймсе, динге. Шо заманда ухламаса яхшы. Этеген къуллугъу яссы намаздан сонг буса. Ибн Аббас, радияллагьу ангьума, гелтирген гьадисде айта: «رقدت في بيت ميمونة ليلة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عندها». Мен бир гезик Маймуна, Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлюлерини бирини аты Маймуна болгъан. Шоланы уьюне, муну къардашы, шоланы уьюне бир керен гече къалдым дей. Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о гече ону янына къалгъан дей. «لأنظر كيف صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل». Гёремисиз? О айта. Нечакъы къалгъан оларда гече о? Къарамагъа, нечик Пайхаммар гече намаз къыла. Тагьажжуд намазлар бар чы. Шо нечик олар билме къарай Пайхаммарны яшавун. Пайхаммаргъа нечик ошама къарайды. Иш этип гече къалгъан, къарамакъ учун, нечик гече, нечик тагьажжуд намаз къыла Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Не сыфатда къыла, нечакъы заман къыла, нече ракаат къыла. Сонг не дей? قال: فتحدث النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله ساعة ثم رقد. Сонг Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, агьлюсю булан бираз заман сёйледи дей, оьзюню агьлюсю булан, сонг ятып ухлады дей. Айтма сюегеним, агьлу суннаны хабар заты бар буса, яс намаздан сонг ярай хабарламагъа. Ан-Навави рагьимагьуллагьу таала айтгъан: اتفق العلماء على كراهة الحديث بعدها إلا ما كان في خير. Алимлени бир сёзю токъташгъан дей. Яс намаздан сонг хабар сёйлемеге ярамай, пайдасы ёкъ ишге. Пайдасы бар буса, пайдалы ишлер дюр чю. Ахыратына пайдалы, бу дюньягъа да пайдалысы бар буса, ярай дей. Ахырат тек пайдасы ёкъ буса, терс сёзлер яда биревню башын сёйлеп, яда бирдагъы тарыкъсыз ишлер юрюте буса, ишлени де ярамай юрютмеге, ятып юхлама герек дей. Яхшы, эртен намаз. Эртен намазны вакътиси къачан башлана? Эртен намазны вакътиси башлана шо гечеги къарангы тайма башлагъанда, бираз ярыкъ болуп башлагъанда, шо заманда эртен намазны вакътиси башлана. Ва гюн чыгъып башлагъанда, гюн чыгъардан, уже гёрюнюп башлагъанда гюн, о замандан эте, бите вакътиси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о эртен намазны шо къарангы вакътисинде де къылгъан, янгы башлангъан вакътисинде де къылгъан ва бираз гечикдирип, уже ярыкъ болуп башлагъан, гюн чыкъгъанча алда ярыкъ болуп башлай чы, гюн чыкъмагъан гьалда. Бир-бирде шолай заманда да къыла болгъан. Айша радияллагьу ангьа гьадис гелтирген. كن نساء المؤمنات дей. يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم الفجر. Муъминлер дей, муъмин къатынлар, Пайхаммар сав заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар да межитге намазгъа геле эди, эртен намазгъа. Гёремисиз, о заманда тиштайпалар да эртен намазгъа геле болгъан. Гьали бизин эркеклер де етишмей тюш намазда, эртен намазда. Аллагьул мустаан. Олар геле эди Пайхаммар булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, намаз къылмагъа. Нетип? Чырмалып оьзлени опуракъларына геле эди. ثم ينقلبن إلى بيوتهن حين يقضين الصلاة. Сонг дей, намаз битгенде олар бурулуп гете эди оьзлени уьюне дей. لا يعرفهن أحد من الغلس. О заман олар гелгенде, сонг бурулуп гете чи. Шо заман бурулуп къарагъанда да шоланы бирев де танып болмай эди. Неге? Къарангы экенге. Къарангылыкъны гьакъын айта. О намаз къылып битгенде гетегени о заманда къарангы эди. Яхшы, бираз геч къылады Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бирде. Рафи ибну Худайж радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «أسفروا بالفجر فإنه أعظم للأجر». Сиз эртен намазны бираз гечикдирип къылыгъыз дей, гертиден де ону зувабы артыкъдыр деп. Шолай айтма ярай дей, шайх айта. Намазны, эртен намазны къарангы заманда да яхшы къылмагъа, бир-бирде нетип, гечикдирип, бираз гечикдирип дегенде де, теберип заманын, ярыкъ болуп башлагъанда да ярай къылмагъа. Сонг айта: «فإن كان التغليظ أفضل», неге, тек буса да, тек буса да къарангы заманы къылса яхшы дей. Неге? Неге тюгюл буса, Абу Масъуд ал-Ансари радияллагьу ангьу айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эртен намазны бир керен къылды къарангыда дей. Сонг бирдагъы гезик къылды, теберип бираз заманын, ярыкъ болуп башлагъанда дей. Сонг янгыдан къылды къарангыда, къарангы вакътиде къылып башлады эртен намазны. Оьлгенче шо къарангы вакътиде къылып турду дей намазны. Ондан сонг дагъы теберип къылмады намазны дей. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яхшы. «من أدرك ركعة قبل خروج الوقت فقد أدرك الصلاة لوقتها». Къайсы намаз болсун, бир ракаатын сама да заманы чыкъгъанча адам къылма успеть этсе бир ракаатын, шо намазны заманы успеть этгенге гьисаплана. Гьа, дюр, намазны заманында къылгъангъа санала. Англадыгъызмы? Къайсы намазны заманы чыкъгъанча бир ракаатын сама къылса адам, шо намазны оьзюню заманы къылгъангъа гьисаплана. Тек созмай, заманы бажарыла буса къылса яхшы. Яхшы. اعلم أنه لا يجوز أن تؤخر الصلاة إلى آخر وقتها. Сен бил дей, намазны о ахырынчы заманы битеген вакътиге теберип турмагъа ярамай дей. Даим ону теберип, заманы чыгъагъан вакътиге теберип къоймагъа ярамай дей. Яхшы. Дагъы да айта. Мисал учун, тиштайпа тазалангъан дюр чю къандан. Яда адам эсден тайып, намаз вакътиси гелди дюр чю. Намаз вакътиси гетип бара. Бир ракаат заман къалгъан, шо заман эс геле адамгъа. Яда шо заманда тиштайпа нетген, тазалана. Яда гиччи яш оьсюп, оьзюню вакътиси геле, намаз къылып башлайгъан. Дюр чю. Яда гявур, мисал учун, ислам къабул эте. Шо къабул этгенден сонг, шо вакътиде болгъандан сонг, дагъы да гьали намазны вакътиси битмеге бираз заман къалгъан. Шо намаз къылса, намазгъа жувунуп, дюр чю, успевать эте шо бир ракаатны къылмагъа. Шо заманда шогъар борч болуп токътай шо намазны къылмагъа. Англадыгъызмы? Шайх айта китабында, шо заманда шогъар борч болуп токътай шо намазны къылмагъа дей. Амма шо успевать этмей буса бир ракаатны къылмагъа, шо заман чыкъгъанча, огъар борч тюгюл дей. Уже бирдагъы намазны вакътисинде туруп, уже къылмагъа борч огъар. من زال عقله بإغماء حتى خرج الوقت، أي أغمي عليه قبل الوقت واستمر به حتى خرج الوقت، لا يجب قضاء تلك الصلاة. Адамны гьакъылы тайышып, мисал учун, яда эсден тайгъан, яда, мисал учун, авруй буса, укол этип, бола чы, не зат деп айта бугъар? Наркоз. Наркоз этип, вакътиси гелип де битгенче, нетген, гьакъылын уже, ну, под наркозом, дюр чю. Яда эсден тайгъан, эс гелмей, дюр чю. Сонг намаз вакътиси гелди. Бу эсге гелмеген. Намаз вакътиси чыкъды. Дюр чю. لا يجب قضاء تلك الصلاة. Шо адамгъа борч тюгюл дей, шо заман къылынмай къалгъан намазны тёлеп къылмагъа. Англадыгъызмы? Борч тюгюл. Кимни мазгьабы о? О мазгьабы имам Шафии, рагьимагьуллагь, имам Абу Гьанифа, рагьимагьуллагь, ва имам Маликни мазгьабы. Мен тилеймен Аллагьдан, бизге пайдалы этсин бу дарсланы деп. Бизин юрекдеги иманларыбызны бизин гётерип, гючлю этип, яхшы амаллагъа тебереген дарслар этсин Аллагь бизин шу дарсларыбызны деп. الحمد لله وجزاكم الله خيرا. Аллагь рази болсун сизге.